Jóvenes también, pasen bien en esta experiencia, especialmente que va a ser nuestra primera vez, que podamos verdaderamente disfrutar y respondernos desde nuestro corazón para este momento de oración, de alabanza. Y a nuestros hermanos de la conferencia también, bienvenidos. Esta es también su casa. Dios les bendiga por este ministerio que hace, especialmente entre los jóvenes, de la humanidad joven. Sí, terminando este momento de encuentro de oración y alabanza, que todos somos bienvenidos a pasar a nuestro salón familiar para que podamos compartir un refresco y poder empezar a vivir un poquito más y conocernos también un poquito más. Entonces, gracias a todos también bienvenidos después de este momento de oración a compartir el Evangelio con nosotros. Gracias. Cristo Jesús,
hemos alcanzado mediante la fe, la gracia en la que estamos afinados, y por él nos gloriamos en la esperanza de la gloria de Dios. Y la esperanza no quedará defraudada, porque el amor de Dios ha sido derramado en nuestros corazones por el Espíritu Santo, que nos ha sido dado. En efecto, cuando todavía éramos débiles, Cristo, en el templo señalado, murió por los pecadores. Difícilmente se encuentra alguien que dé su vida por un hombre justo. Tal vez alguno sea capaz de morir por un bienhechor. Pero la prueba de que Dios nos ama es que Cristo murió por nosotros cuando todavía éramos pecadores. Nuestra oración va a continuar con algunos minutos de silencio.